Mālō e laumālie houʻeiki pea mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē. ʻOku ou fiefia lahi ʻi he faingamālie ko eni ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ki he polokalama Okooko maʻa e Toʻutupu. Ko e polokalama eni ʻa e Vaʻa Ngāue ki he Toʻutupu, ʻa ia ʻoku fakamalumalu ʻi he Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Ko au Penisimani ʻAkauʻola Tonga, fiefia ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ni. Tuku muʻa ke tau kamata ʻaki ʻetau polokalama haʻatau lotu. ʻEiki Sīsū, mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku ke fakakoloa ʻaki ʻa e toʻutupu ʻo e fonua ke nau hoko ko e tāpuaki ki Tonga. Pea neongo e ngaahi pole fakasōsiale, pole fakaʻekonōmika, pole fakapolitikale, mo e ngaahi pole kotoa pē ʻoku fehangahangai pea mo e toʻutupu, ko ʻemau fakafetaʻi he ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki lelei ki he toʻutupu ʻo Tonga. Tāpuaki mai ʻOtua e polokalama ni, tuku ke ʻaonga ia ki he toʻutupu kotoa pē ʻo e fonua, ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. Mau kole ngaahi mālohi ni makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fiefia ʻi he faingamālie ko eni ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa aofaki atu pea mei he ngalu ʻea, kae ʻumaʻā e ngalu ope, pea pehē ki he televīsone. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa ʻetau polokalama ʻo e uike ko eni. ʻI he uike ni ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokanga ki he kaveinga, ko e toʻutupu ʻoku moʻui kakato. Ko e toʻutupu ʻoku moʻui kakato. Ke tau fakatokangaʻi ange ʻi heʻetau fononga ko ia ʻo ʻetau moʻui, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku hoko mai ki he māmani ko eni, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakanāunau ʻa e tokotaha ko ia ʻaki ʻa e ngaahi koloa. Pea ko e ngaahi koloa ko ia ʻoku haʻu ia ʻi he ngaahi ʻēlia lalahi ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke tau lave ki ai ʻi he polokalama ni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e lave ʻo pehē ʻoku nima. Ka ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke toʻo mai pē ha ʻēlia lalahi ʻe tolu ʻo e moʻui ke tau talanoa ki ai, ʻi heʻene felāveʻi mo ʻene fenāpasi ko ia pea mo e Tohi Tapu pea mo e lotu faka-Kalisitiane. ʻA ia ko e tokotaha kotoa pē ʻoku hoko mai ki he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai hono sino, pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ʻi ai hono ʻatamai, pea pehē foki ʻoku ʻi ai hono laumālie. ʻOsi hanga pē ʻo teuteu e fanga kiʻi puha ko eni, koeʻuhi ke tokoni mai kiate au ki hono vahevahe atu ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko ʻetau fakatokangaʻi, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate ia ʻa e sino, pea ʻoku ʻi ai e ʻatamai, pea ʻoku ʻi ai pea mo e laumālie. Pea ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi, ko e kakato ko ē ʻa e moʻui ʻa e tangata, kuo pau ke ʻi ai ʻene felāveʻi pea mo e ʻOtua. Tatau ai pē ia pe ko e hā e fungavaka, pe ko e hā e siasi ʻoku te kau ki ai, ka ko e moʻoni ko eni, ko e moʻoni fakatohitapu ia. Ko e moʻoni ko ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku felāveʻi pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e felāveʻi ʻa e sino mo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e felāveʻi ʻa e ʻatamai mo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e felāveʻi foki ʻa e laumālie pea mo e ʻOtua. Ko e taimi lahi, te tau fakakaukau pē, ko e moʻui lelei, ko ha tokotaha ʻoku sino moʻui lelei. Pea tau pehē leva ʻoku moʻui lelei, he ʻoku ʻikai ke tofanga ia mahaki fakaesino. Ka ko e fakakaukau ko ia ʻo e okooko ʻo e ʻaho ko eni, ko e moʻui lelei, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi he moʻui lelei ʻo e sino, ka kuo pau ke moʻui lelei pea mo e ʻatamai, pea pehē foki ki he moʻui lelei ʻa e laumālie. Mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi ko e ngaahi ʻēlia mahuʻinga eni ʻi heʻetau moʻui. He ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakatokangaʻi ange, ʻi he taimi ko eni ʻoku tau talanoa ai ki he sino, ʻoku ʻi ai e taumuʻa mahuʻinga ia ʻa e ʻOtua ki he moʻui ko ia hotau sino. ʻOku hā pē he tohi Sēnesi, he taimi naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa e tangata pea mo e fefine, naʻe haohaoa e meʻa kotoa pē ʻi he fakatupu ʻa e ʻOtua, pea mo e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tau maʻu e moʻui ʻo lahi ʻaupito. Talamai ʻe Sione vahe 10, veesi 10, kuo u haʻu koeʻuhi ke nau maʻu ʻa e moʻui, pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Pea ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau tokanga ki hotau sino, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakahinohino ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau tokangaekina tāfataha ki he malaʻe ko ia ʻo e moʻui lelei ʻa e sino, ʻa e mahuʻinga ko ia ke tau tokangaekina ko e hā ʻa e koloa ʻoku tau hanga ʻo ʻai ki hotau sino, pe ʻoku tau hanga ʻo foaki ki hotau sino. Pea ʻoku ou fakaʻamu he ʻaho ni ke fokotuʻu atu kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e kātoa e ngaahi ʻēlia ko eni ʻo e moʻui. Koeʻuhi he ʻe ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu te tau fakakaukau pē, ko Sīsū, ʻoku ʻuhinga pē ia ke ʻi he moʻui fakalaumālie, pea nofo pē he moʻui fakalaumālie. Ka ko ʻetau kiʻi polokalama ko ē ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu e fakalotolahi, ʻoku tau fiemaʻu ʻe kitautolu ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui fakasino. Pea ʻoku ʻi ai e lave ki ai ʻa e Tohi Tapu, ʻoku tala mai ai, ke mou fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou ngaahi meʻa fakasino. Pea ko ia ko e taimi ko ē te tau ʻai ai ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui fakasino, pea ʻoku ʻi ai leva hono ola. Ko hono ola leva ē ʻo ha tokotaha ʻoku ne ʻai ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui fakasino, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui lelei. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Lolotonga ʻetau nofo mo moʻui he māmani ko eni, ʻoku fiemaʻu ia ke moʻui lelei ʻa hotau sino. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi tokangaekina ʻoku fai he Potungāue Moʻui, ko e Tonga Health, pea mo e ngaahi vaʻa ngāue kehekehe, ʻa e fakalotolahiʻi kitautolu ke tau tokanga ke maʻu ʻa e meʻatokoni ʻoku moʻui lelei pea ʻaonga ki he sino. ʻA ia ko ʻetau tauhi ko ē hotau sino ke moʻui lelei, ʻoku mahuʻinga ia. ʻOku felāveʻi ia pea mo e Tohi Tapu. Koeʻuhi he ko hotau sino ʻoku tala mai ko e temipale ia ʻo e ʻafio ʻa e ʻOtua. ʻA ia he ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ia ke tau moʻui lelei ʻo ʻikai kau ai ʻa e ʻOtua pe ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ia ʻoku tau vakai ki ai ki he ola ko ia ʻo ha sino ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai foki, ka ʻoku mahuʻinga ʻetau hoko atu ki he ʻēlia mahuʻinga ko eni, ko e ʻēlia ko ia ʻo hotau ʻatamai. Tau kiʻi sio ange ki ai ki hotau ʻatamai. ʻA e mahuʻinga ko ia ki he moʻui ko ia ʻa e ʻatamai, ke ʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku mahuʻinga eni kiate kitautolu e fānau ako, tautolu ko ia ʻoku lolotonga fai e fekumi e poto fakaʻatamai. Koeʻuhi ʻoku toe tala mai pē he Tohi Tapu ia, ko Sīsū ko ia ʻa e maama moʻonia. Ko e faʻahinga poto kotoa pē, ko e huelo ia ʻo e ʻOtua. Sai, pea ko e taimi ko ē te tau ʻai ai ʻa Sīsū ki hotau ʻatamai, pea ʻoku ʻi ai leva e ola ia, lava ke tau maʻu ai, pea ko e ola leva ē ʻoku maʻu ko ē ʻi he ʻatamai ko ē ʻoku pule ai ʻa Sīsū pe ʻoku foaki ki he ʻOtua, ʻoku ne maʻu leva ʻa e poto. Mahuʻinga ʻaupito e poto. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku lahi ʻa e palopalema ʻoku hoko kiate kitautolu e toʻutupu, taimi lahi ʻoku ʻikai ke maʻu e faingamālie ʻo e ako, ke hoko atu ʻa e feinga ako koeʻuhi ko e lahi e ngaahi pole, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻuhinga naʻa tau nofo ai pea mei he ako, ka ʻoku fakalotolahi he ʻaho ni, ʻoku kau pea mo e moʻui fakaʻatamai ʻi he mahuʻinga ko ia ki heʻetau moʻui fakalūkufua. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe ngata pē ʻi he moʻui lelei ʻa e sino, ka ʻoku fiemaʻu foki pea mo e ʻatamai ke maʻu ʻa e poto. Pea ko e poto ia ke tataki ʻaki ʻa e fononga ʻo e ʻaho kotoa pē. Ko ia ʻoku tau fiefia kitautolu he mahino ʻoku ʻi ai ʻa e felāveʻi ʻa e moʻui fakaʻatamai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka tau hoko leva ki he moʻui ko ia hono tolu, ʻa ia ko e moʻui ia ʻa e laumālie, ʻoku toe fiemaʻu lahi taha foki ai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻai ai ʻa Sīsū ki hotau laumālie, pe ko e moʻui ko ia hotau loto, pea ʻoku ʻi ai leva ʻa hono ola. Pea ko hono ola leva ē, ʻoku tau maʻu leva ʻa e loto, ko e laumālie ʻoku ʻofa. Pea ʻoku ou tui ko e fekau mahuʻinga ia kiate kitautolu, kau talavou mo e kau finemui, toʻutupu ʻo Tonga he ʻaho ni, tau fiemaʻu e ʻofa. ʻA e ʻofa moʻoni. Pea ko e ʻofa ko ia, ʻe makatuʻunga ia ʻi ha loto ʻoku ne fakaʻatā ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata pē ʻi he maʻu ko ia ʻo e ʻofa, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau foaki ai hotau loto, pe ko hotau laumālie kia Sīsū Kalaisi, ka ʻoku mahino mai, ʻoku ʻi ai ʻa e felāveʻi ʻa e laumālie pea mo ʻetau fononga ʻo e ʻaho kotoa pē. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoatu ʻa e fakalotolahi ko eni. ʻOku tau fiemaʻu ʻa Sīsū Kalaisi, pe ko e ʻOtua, ki heʻetau moʻui hono kotoa. ʻĒlia kotoa pē ʻo ʻetau moʻui, ʻoku fiemaʻu ia ke apply ki ai ʻa ʻetau tui, koeʻuhi ʻoku tokoni lahi ia ki heʻetau fononga fakaʻaho. ʻOku ou tui ko e pole lahi ia ʻo e ʻaho ni, kau talavou mo e kau finemui, ʻoku ʻi ai pē tokolahi ʻoku nau feinga ke fakamavaheʻi ʻa Sīsū, pe ko e Tohi Tapu, pe ko e ʻOtua, pea mei he moʻui. Ka ko hono moʻoni, ko e ngaahi koloa ko eni ʻo e laumālie, ʻatamai, pea mo e sino, ko e koloa fakaʻotua ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi lahi pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ko ē ʻaho ni, ʻi heʻetau kiʻi polokalama, ʻoku fiemaʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e felāveʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻetau meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke pehē ko e foʻi moʻui fakalaumālie pē ke tau pehē ʻo tau toki ō pē ʻo talanoa kia Sīsū ʻi falelotu. Kau talavou mo e kau finemui, mo e toʻutupu, mou meʻa mai he houa ko eni. Ko Sīsū Kalaisi mo e moʻui faka-Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ngata pē ia ki heʻetau moʻui ʻo e laumālie. Ka ʻoku tau fiemaʻu ia ki heʻetau moʻui fakaʻatamai, kapau ko koe ʻoku ke fai hoʻo feinga ako, mahuʻinga ʻaupito hoʻo lotu. Kole ʻa e tokoni ʻa e ʻOtua ki he feinga ʻoku fakahoko. Kapau ko e moʻui lelei ʻo e sino, mahuʻinga ʻaupito ʻa e tauhi ʻo e sino ke moʻui lelei, koeʻuhi pē ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakaʻamu he houa ko eni ke fakamāʻopoʻopo ʻa e kiʻi poupou mo e tokoni ʻo e uike ko eni, ko e fakalotolahi kia kitautolu. ʻOku ou tui pē ko e tokolahi ia ʻoku tau ʻosi hanga ʻe tautolu ʻo fakaafeʻi ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui fakalaumālie. Pea ʻoku kehekehe pē ʻo fakatefito ʻi he ngaahi tokāteline ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau hanga ʻo ui ʻa e fakaafeʻi ʻo Sīsū ki hoto loto, pe ko hoto laumālie, ko e tali ʻo Sīsū. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau fakalea ko e fanauʻi foʻou. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau fakalea ko e tali ʻEiki. Pe ko e hā pē ʻa e fakakaukau mo e lea ʻoku ngāueʻaki. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu au ia ke ʻoatu ʻa e fakaafe. Ke ʻoua ʻe ngata pē heʻetau fakaafeʻi ʻa Sīsū ki he laumālie, ka ʻoku fiemaʻu ke tau fakaafeʻi ʻa Sīsū ki hotau ʻatamai, pea fakaafeʻi foki ʻa Sīsū ki he moʻui hotau sino. ʻA ia ʻi heʻene pehē, ko e moʻui kakato, ko e moʻui ʻoku ui tokoni mo kole tokoni ki he ʻOtua. Ko hono moʻoni ena ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa. Tau ʻi he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku tau tōnounou ai. Ka ko ʻetau fakafetaʻi, ko e tokotaha ko ē, ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe tōnounou ai. Te ne tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau moʻui fakalaumālie, pea te ne toe tokoniʻi foki kitautolu heʻetau moʻui fakaʻatamai mo ʻetau moʻui fakasino. Koeʻuhi naʻa faifai ange kuo fakakaukau ha niʻihi ʻe nofonofo pē ki heʻene moʻui fakalaumālie, lotulotu pē pea ʻalu ki hēvani. Kae fakatokangaʻi ange teʻeki ai ke tau ʻalu ki hēvani, ʻoku tau lolotonga nofo ʻi māmani ʻi he sino pea mo e ʻatamai ʻoku fiemaʻu ke fai ai ʻetau fakamoʻoni maʻa e ʻOtua. Pea ko ia ai kau talavou, mo e kau finemui, kae ʻumaʻā e toʻutupu ʻo e fonua, ko e fakalotolahi ia ʻo e ʻaho ni. Kapau kuo ke ʻosi fakaafeʻi ʻe koe ʻa Sīsū ki ho laumālie mo ho loto, ʻoku ou fokotuʻu atu he ʻaho ni, mahuʻinga ke ʻave kakato ʻa e moʻui kia Sīsū Kalaisi. ʻOua ʻe ngata pē he ʻave hota laumālie, kae ʻave mo hota ʻatamai, ʻave mo hota sino, ʻave mo ʻeta ngaahi palani, ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ka ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻave kakato ʻene moʻui kia Sīsū Kalaisi, pea ko e tokotaha ia ʻoku ne aʻusia ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui kakato. Pea ko ia ʻoku ou tui, ko e kiʻi tokoni ia ʻo e houa ko eni, ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ia ki he fononga ko ia ʻoku tau fai, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ange ʻa e mahuʻinga ko ia ke kakato ʻa ʻetau moʻui. Pea ko ia ko e fakalotolahi ʻo e ʻaho ni, fānau ako, mou ako. Ako ke ʻosi, ako ke aʻu ki he taupotu taha ʻo e poto. Pe ko e māʻa, pe ko e toketā, pe ko e hā e faingamālie ʻoku maʻu he ako. Koeʻuhi pē ko e ako ke fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū. Moutolu ko ia ʻoku mou tokangaekina e sino, mahuʻinga ʻaupito e talangofua mo e muimui ki he ngaahi fakahinohino ko ē ʻoku ʻomai ʻe he Potungāue Moʻui mo kinautolu ʻoku nau tokanga ki he tafaʻaki ko ia. Koeʻuhi ko e moʻui lelei ko ē hoto sino, pea ʻoku lāngilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Ko ia ai toʻutupu he ʻaho ko eni, ko e fakalotolahi ia ʻoku ʻoatu ʻi he uike ni, Tau fakaafeʻi muʻa ʻa e ʻOtua pe ko Sīsū Kalaisi ki he ʻēlia kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Pea ko ʻene toki kakato ia ʻa ʻetau moʻui. Tuku pē muʻa ke tau fakaʻosi ʻaki haʻatau lotu. Pea ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu, fē pē ʻa e potu ʻoku ke ʻi ai, tuku pē muʻa ke u fai atu haʻatau kiʻi lotu. Ko ʻetau tukupā ia he ʻaho ni, ke foaki ʻetau moʻui kakato, ʻikai ko e foaki pē ʻetau moʻui ko ia ʻi falelotu he Sāpate, kae foaki mo e kotoa e uike, kotoa e ʻaho, kotoa e houa mo e miniti ʻo ʻetau moʻui. Tau ʻave ki he ʻOtua ke ne tataki mo tokonia ʻetau fononga. ʻEiki Sīsū, mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e moʻui ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine kotoa pē ʻi Tonga. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e talavou mo e finemui. Kuo ke fakanāunau kotoa kimautolu ʻaki ʻa e sino, pea mo e ʻatamai, pea mo e laumālie. Mau fakaafeʻi koe Sīsū Kalaisi ki heʻemau moʻui fakasino, mau fakaafeʻi koe Sīsū Kalaisi ki heʻemau moʻui fakaʻatamai, pea ʻoku mau toe fakaafeʻi koe Sīsū Kalaisi ki he moʻui ʻa homau laumālie. Pea ka pehē, pea ʻoku mau aʻusia ai ʻa e tangata kakato ʻoku fakaʻulungaanga ʻe he lotu mo e tui mo e ʻamanaki ʻoku mau maʻu. Fakaʻaonga ʻa e ako e ʻaho ko eni ki he toʻutupu kotoa pē ʻo e fonua ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ko eni, ʻoatu heni ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ni, pehē foki e fakamālō ki he vaʻa ngāue, ki he fakalakalakaʻi ʻo e toʻutupu, ʻi he potungāue ko ia ki he ngaahi ngāue fakalotofonua, ʻi he maʻu e faingamālie ʻaho ko eni. ʻIkai fakangalo ai mo e fakamālō ki he pule, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e FM 87.5 ʻi hono fakamafola atu ʻo e polokalama ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa tuʻa ʻofa atu.